Governu Enjeñeira Elvira Manat nu'udar Sekretária Rejionál Finansas iha RAEOA. Governu liuhusi enkontru Konsellu Ministru iha kuarta ne'e aprova projetu rezolusaun governu hodi ezonera Elvira Manat husi kargu Sekretária Rejionál Finansas Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu. Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira hateten, governu ezonera Elvira Manat tanba abandona servisu. Konsellu Ministrus ezonera tiha señora Elvira Carvalho Manat, Sekretária Rejionál RAEOA nian ba Finansas, tanba abandonu ka auzénsia husi servisu dezde novembru kotuk to'o agora. Rezolusaun governu ne'e mós define katak Prezidente Autoridade RAEOA temporariamente asume kompeténsia finanseira autoridade nian to'o nomeasaun Sekretáriu Rejionál foun ba Finansas. Iha loron 24 fulan Janeiru tinan 2024, governu nomeia Rogério Lobato hanesan Prezidente Autoridade RAEOA, nomeia mós Elvira Manat hanesan Sekretáriu Rejionál ba Finansas ba mandatu tinan 5. Luciano Amaral, Benvinda Ximenes, GMN.